guys, we need to give flowers while umuntu esaphila. I'm talking about Dion Hoto, guys. That guy is a pure workaholic. That guy uzoshaya isipane eSouth Africa akazange azochawa imali. I'm telling you, that guy, compare i-age yakhe and inantsiki performance yakhe. I-performance yakhe awunawutsho ukuthi ngumjita one-35 years indlela adlala ngayo. The discipline kulaa mjita is the one embangela into yoba abe usaphefoma ngolaa hlobo nangoku. UDion Hoto, it's a type of a foreign player. If uzisa i-foreign player from kwenye country uyizise South Africa, you must expect the Dion Hoto performance. Not le nto yala majita ufumana uthatha umjita ngapha afika apha etimini akenza umahluko. So uDion Hoto, guys, it's a type of a foreign player, because awukwazi uyothatha inantsika iplayer kwenye country uyizisa apha but kungabikho mahluko, kungabikho nto icacayo uba ngabana lo mntu yomthatha kwenye country. uDion Hoto is giving you that thing. Laa mjita uzospana eSouth Africa akazange azodlalisa, guys. So we need to give him iiflowers zakhe while esaphila.